ngana deng pembalap oto. Bikin apa tu pembalap oto? Kita mo tabrak pa ngana. Ngana mo tabrak pa kita? Iyo no, kapa? Apa deng pa kita, kang? Kapa, kapa, kapa? Kapa semua ni dua bakalae? Masa dia mo tabrak pa kita? Ngana tabrak di mana pa dia? Kita da tabrak di pinggir pante. Kapan itu ngana da tabrak? Sebenarnya ini torang pe cita-cita. Kalo dia besar, dia mo jadi pengusaha. Kong kita mo jadi pembalap. Kalo kita jalan-jalan, kita mo tabrak pa dia. Jadi ini belum terjadi dang.